pero igual les preparé una sorpresa. Las sorpresas fueron dos. Una es que Vico volvió y se amigó con Mía. Y la otra es que Andrade nos preparó un fogón. Y nos hizo dar cuenta que más allá de todas las diferencias que tengamos, la inmensa amistad que nos une es más importante que todo. A veces, en las cosas más chicas, están los momentos más grandes de la vida. Los aborígenes que habitaban estas tierras creían en la magia del fuego. Ante él pedían sus deseos, porque sabían que el fuego se los concedía. Yo pido por la amistad, que es uno de los tesoros más grandes que una persona puede tener. Y brindo por ustedes, los adolescentes, que saben mejor que nadie de qué les hablo. Octavio. Por lo que hace falta en el amor y en la amistad. Lealtad. Por la posibilidad que te da la vida de arreglar tus errores. Y perdonarlo. Por el bancarse muerte. Por la aceptación. Por lo que no se dice, pero se siente. Por el futuro. Por todo lo que vivimos juntos. Por los cambios. Por los sentimientos, que no entienden ni de frontera ni de país. Por los momentos juntos. Por el amor. Por las amigas de verdad. Aunque sean pocas. Por los momentos difíciles y por los amigos que te bancan la muerte. Por la insoportable levedanza. Por los nuevos caminos. Cuando me mires a los ojos y mi mirada esté en otro lugar, no te acerques a mí porque sé que te puedo lastimar. No pienses que estoy loco, es solo una manera de actuar. No pienses que estoy solo, estoy comunicado con todo lo demás, por eso cuando estés mal, cuando estés solo.